レッスンに潜入して、ネイティブの英語先生にドッキリ仕掛けてみた第2弾またやるのやりましょう。違うんですよ。何がいきなり。聞いてください。私は、ドッキリ苦手なんですって、前回も話したんです。ドッキリを仕掛けるのも苦手だけど、されるのも苦手なんだよね。ちょっと、こう、微妙なリアクションしちゃったりとか、する方もなんか緊張して笑っちゃったりとか、本当に、ドッキリに関わるものが基本的に苦手なんです。さて、今回なんですけど、今回なんですけど、前回の反省点を活かしまして、改良していきたいと思うんですよ。そうね。前回言うてね、成功したのか成功してないのかっていうと、なんか成功してないのかなって感じだったから。しっかりバレてはいるんだけど、今回は、リスニングができないっていうところからスタートしましょう。はい。ちゃんとね、難しい。one more, please とか言いましょう、一回。はい。で、そこから急にめちゃくちゃ英語を喋るようになる。まず始める前にね、練習をしたいと思います。Hi. Hello. My name is ZooKatsu. What's your name? ZooKatsu も英語できる。あ、そうだね。名前なんですかMy name is Kay. Kay. Nice to meet you. あ、英語になっちゃった。ズーカツさんやる？やんない。ズーカツさんがなんか英会話に参加したくなっちゃって。違う、そういうんじゃない。難しいね。なんかね、切り替えてね。ズーカツさん英語になっちゃってるけど。やりたいのかな？違う。はじめまして。Nice to meet you. 承諾されました。Where are you from? One more. だからさじ加減がわからない。もう一回いくよ。難しい。Okay. Where are you from? Japan. Japan. Okay. What do you do for a living? 違う、これ聞き取れないんよ。これの理解ができないんよ。英語できない人って、やっぱこの聞きこれこの What do you do for a living がわかんないんよ。むずいね。次行くよ。One more time. Okay. What do you do for a living? What's your job? Job. インフルエンサー。Oh! Influencer. Okay. What do you do in your space time? Space time じゃねえや。Space time. What do you do in your spare time? One more. What do you do in spare time? これ聞き取れていいんですか？先生。そういう時は、スペアタイムって何とか聞いてくる。スペア。What's your hobby? こういう感じになると思う。これならいけそうじゃない？Hobby, my like, 好き。今のいい。でも、さすがに日本人、my like って言わない。塩梅がむずいんよな。というわけで、練習はこれぐらいにして。今何も取得してない。何もわからない。無理。こんなもんでしょう。というわけで、早速本番いきたいと思います。先生を選ぶところからやっていきましょう。じゃあ準備できました。いかがですか？めっちゃ緊張してる。というわけで、早速始めていきたいんですけど、今回はもう前回同様、キャンブリーさんの提供を受けて、この動画を作成しております。ありがとうございます。ありがとうございます。キャンブリーさんの特徴、ざっと説明すると、24時間、いつでもどこでも、ネイティブの先生とつながって、英会話の勉強とかできるっていうのが一番の強みになってます。いや、ほんと素敵だと思う。素敵だよね。というわけで、早速今から先生を選んでいくんですけど、ちょっと前回と違ったような先生を選んでいきたいと思うんだけど、どう思う？ちょっとそういう感じで選ぶつもりで。じゃあ早速ちょっと選んでみてください。はい。オンラインの先生を探していきます。クリステル・マッシーさん。はい。ノースカロライナ州出身の女性です。女性。アメリカの。はい。結局アメリカの。優しそうだ。優しそうな先生を選んだと。じゃあ早速始めていきましょうか。はい。どうぞ。Hello, hi. Hi. How are you? Good, thank you. You're welcome. What's your name? My name is Kay and Okay, perfect. Okay, thank you. Of course. So, why are you studying English? I want to travel. Okay.
wonderful. You would like to travel. Well, where are you from? Japan. Japan, nice. I'm from America. Perfect. So, do you want to go through a lesson or do you just want to tell each other? チャット。 Okay, perfect. So, what level of understanding do you believe you're at? Are you a beginner stage or more advanced? Beginner. Since you're a beginner, if you're having trouble at any moment, it's okay to use the translation tool. So what is your native language? You said you're in Japan, so what would be your language? I use Japanese. So I'm going to put in the translation tool Japanese, and here's a test. Just let me know if you get this message. はい。See message. Perfect. Well, can you tell me more about what it's like to live in Japan? Very, very busy. Very busy. How so? How is it busy? Many people and so many business. So many businesses, even workers. I'm sure there's a lot of workers. Yes. Perfect. What type of things do you like to do for fun? For fun, I like travel and sports. Sports. Wonderful. What's your favorite sport? Ski. Skiing. That's exciting. I've never been skiing, but it sounds very exciting and I would love to do it one day. So you said you have a channel on YouTube. You're an influencer. Tell me more about your career as an influencer. So actually, I talk about American cultures and teach English on my channel, and I'm actually using this as a video for promoting Cambly and letting people know what it's like using Cambly for Japanese users. Perfect. That's very awesome. And this is actually a great platform to utilize to do that. So good job. So basically, multiple choice questions. Which one do you like more? And then the student can choose. If you'd like, you can go ahead and choose which one you like more. How about sushi or pizza? Wow, that's another difficult one. Probably I really like both things in different timings. Right. I've actually never tried sushi before, but I know that I love pizza. Definitely. Yeah. Your accent is not strong, so that you have a great dialect. I like it. Thank you. Actually, I used to live in the States, so that's probably Really? where. Yes. Okay, what part? I used to live in Colorado. Oh, wow. I visited Colorado. I like Colorado. Oh, thank you. I really liked it there as well. So what made you transition from Japan to Colorado? So actually, I was born and raised in Colorado, and when I was 11 years old, my parents and I moved back to Japan, and since then I've been living in Japan. But so I found a lot of cultural differences, and so that's the kind of things I'm kind of teaching Japanese people through social media. I think that one of the biggest things a person can use in order to learn and enhance their English is just simply communicating. A lot of times students, they are not confident and they don't want to use the language because they're afraid of what someone is going to think of them. But in actuality, if they just communicate, then the other person can help them through whatever they're trying to say. So I think that's a good place to start, and then just knowing how to pronounce certain words and reading more books, even using the translator tool. I tell people to use the translator tool. If your native language is Arabic, whatever you're typically saying in your language, you can use the translation tool to say whatever you're going to say and then translate it to English.
And now you can know exactly how it's being said, and you can know exactly the different phrases that you would typically use in your language. Now it's translated in English. So if that makes sense. Yes, definitely. I think that's a very important thing to do, and I think it's really wonderful that you can actually translate the same time while talking here on this translation chat. The most important thing about another language is just being able to communicate with the person you're trying to talk to. If you have a very, very strong accent, it doesn't matter what you're saying, even if it's proper grammar. If I don't understand your accent, then it's going to be hard for me to communicate with you. Unless I get to know you and I just talk to you more and more and more. Then we can understand each other. Because it's not necessarily what you're saying, it's how you're saying it. It's the pronunciation. And you cannot change accent because accent is based on where you're from. That's amazing. I really do wish more people knew that and felt safe with accents and felt safe trying to get out of their shell and trying to use English more. Absolutely. And it's funny because some students have come to learn from me, and it ends up they're teaching me because they are students who study the book. They study the book. I'm just a native English speaker. I don't necessarily study the language English. I just speak it because I grew up speaking it. So they may find that they know way more terms or way more ways to say something than a native English speaker. I'm just here to kind of guide you with the fundamentals, but you are far more advanced. Most people are far more advanced than they believe that they are. And then us teachers have to pretend to be the ones, you know, teaching everything. But because you study the book, because you vigorously trying to learn, you end up teaching us. So I think it's important to just be confident and try to communicate. Because really, that's the whole purpose of learning another language, to be able to communicate with someone that you wouldn't necessarily have been able to communicate with. I mean, that just sounds beautiful. So wonderful that you feel that way, and I hope my audiences would be more, like watching this video, would feel more comfortable using English and trying out what they can do and see that they don't have to be perfect at it. Absolutely. And I would love to follow your YouTube or subscribe. It's subscribe, right? Yes. Oh, really? Oh. Sorry, I wasn't expecting that. If you'd like me to, it's okay if not. Oh, it's totally fine. It's just like most of it is in Japanese though. Oh, okay. At least you'll gain another subscriber. Wow, thank you so much. That's so kind of you. Of course. Believe it or not, a lot of native English speakers are not learning second languages. And so for you to be even learning a second language, I think that's good enough, you know. It's amazing. Wow. Oh my gosh. That is so kind of you to say. And I love how you communicate with people and how you think. And it's just, I think everything is so beautiful about you. Thank you so much. So, perfect. We have like 30 seconds together. And I hope this was very enlightening and of use for you. Thank you so much. You're welcome. And I will see you on your YouTube channel. Thank you so much. This was so wonderful. Yes, of course. You take care. You too. Bye. Bye. めっちゃいい人だった。めっちゃいい人だった。もう英語、言語を超えた、もうめっちゃいいこと言われた。あ、本当？もうなんかすんごい勇気出たし、なんか視聴者の皆様もこの人からのこの勇気をちょっと分けてあげたい、皆さんに。本当に素敵な方でした。あ、すごいね。ちょっとドッキリとしては正直あんまうまくいかなかったんですよ。なんかいきなり英語話したんだけど、なんかちょっとあれってくらいで、なんかちょっとあれわかんないな。あれかもね、心が広すぎて。そう、なんか
器が広すぎて。なんかよくわかんないんだけど、ちょっとよくわかってなかった感じで、はいはいはい。英語できるのできないのみたいな感じだったんだけど、で、アメリカで生まれ育ったって言って、みたいな感じになって、なんか2回サプライズがあったみたいな感じになって、ちょっと、ドッキリとしては、まあ、相変わらず、この企画はちょっとできたなって感じなんだけど、めっちゃいい人だった。よかった。今回も、前回同様、キャンブリーの特徴を紹介させていただきましょう。はい。まず一つ目。いつでもすぐにネイティブ講師と英会話ができると。いや、本当にできる。ほんとさ、なんか、分とかかかんないよね。うん。ポンポンって感じだよね。そう。本当に。で、なんか業界最大級1万人以上の質の高いネイティブ講師が在籍。1万人以上先生言ってすごくない？いや、本当に質が高いです。質高いよね。マジで思う。ね、しかも予約なしでいつでもどこでもレッスンを可能と。本当に、やっぱり結構なんか習い事するのにも、なんか予約とか、ね、予定合わせてとかね。っていうのが一番難しい。ストレスかかるよね、そこね。しかも今回の先生かなりさ、合わせてくれたよね。こっちに。できないって言ったら、ゆっくり喋ってくれてたよね。次の2番目ね。ぴったりなプランや学習方法が選択できる。だから自分でもう、組み合わせて、都合に合わせてプランも選べるし、フリートークもできれば、さっきみたいに教材をね、使ったレッスンも自分で内容を決められると。そう。で、今の先生も話してくれたんだけど、もう生徒自身がやりたいことを言ってくるっていうのをメインでやってるから、例えば学校の宿題とかも、もっと解説してほしいとかもあるんですよ。なるほど。それもできるのか。そう。だから本当に自分が勉強したい内容をピンポイントでできるよっていうのをさっきの先生も教えてくれました。それめちゃくちゃいいじゃんか。ね、なんかさ、高校とかってさ、結構難しくなったりするじゃんか、英語とかって。そういうのを学校の先生じゃなくて、キャンブリの先生にも聞けるっていう。違う意見をね、英語の勉強しながら。で、ちゃんと文法もわかる先生とかもいるから、そういう風な解説もあるし、さっきのスライドの中でもこれは主語ですよ、述語ですよっていう風に書いてあるところもあって。そうなんだ。めっちゃ勉強になる。すごい。じゃあ3つ目ね。学習サポート機能がめっちゃ充実してる。これもさっきもあったけど、翻訳付きのチャットとか、ついてるっていうのと、レッスン全部録画される。これめちゃくちゃ復習とかしやすい。次が PC、スマホ、タブレット全デバイス対応。いやー、ほんと大事。スカイプとかなんか別のツールはいりません。このキャンブリがあればもう全部できるって完結するっていう素晴らしい機能です。素晴らしいです。で今回はキャンペーンもあります。イエーイ！キャンペーンがある。全プランをお得に購入することができるセールっていうのを今現在開催しているらしいです。いや、もう素晴らしいですね。素晴らしい。期間限定で11月22から27日、ブラックフライデーセールを開催という。ブラックフライデーいいですね。ことのそうです。だそうです。で、もう一個が無料レッスンプラスセールがあるみたいで。で、今回の kayandzookatsu っていうコードを使ってもらうとそれができると。ぜひともこれを使ってキャンブリやってみてください。いや、ぜひぜひ。いや、もう本当にどのレベルの人にもおすすめです。本当に素晴らしいね。素晴らしい。もう初心者から上級者まで全部合わせてくれるし、もうなんか自分で会う先生を見つけに行ってやってもいいし、いや、すごくいい。素晴らしかったね。いろんな国にお友達作れる。ね、なんかさ、前回もやってみたし、今回もだけど、キャンブリーやるたびに素晴らしいとしか思わないよね。ね、なんかすごい、いいところがなんかポイント加算していく感じ。ね、なんかプロモーションをしてるこっちもさ、なんか嬉しいよね。こういう素晴らしい教材をやらせてくれてありがとうございますみたいなさ。ほんとそんな感じ。本当に素晴らしいよね。いや、先生たちもめっちゃ優しくて、こんないきなりドッキリ仕掛けてくる変なインフルエンサーが、なんだこいつって、私だったらなっちゃうのに、みたいな、なんでふりするのみたいな思っちゃうけど、でもちゃんといいリアクションしてくれたよね。いや、もう本当ありがたい。素晴らしかったです。ということで今回は以上になります。今日もお疲れ様でした。本